Namai, hatüo Akashvani Kohima. Hipak 3:05 minute 55 ngoipu jamshe tenapu Konyak ngaolan me duk tungpa phanang. Üwangne ngaolan niki nyu jai tamnang. Deputy Chief Minister üne BJP woipa lungmei Y Patton, Christian kahtalante Congress Party-a BJP-a Hindu Party ja she ipu lo me yelilak jingne itam. BJP woipa lungmei üne Prime Minister Narendra Modi-a ipu-a NDA sorkari-a lintepu wangmeng pen mongpu country wong shenang she lingtam ngohnang. Üne Congress woipa Rahul Gandhi-a ipu-a Congress wongte jampei kema government job lakh 40 ükeng ngohpu hantamlak ngaolan khoiye jaya. Deputy Chief Minister BJP woipa lungmei Y Patton-a Christian kahtalante Congress Party-a BJP-a Hindu Party ja she lo me yelilak jingne itam. Menyih Manipur mepu Chandel me Outer Manipur Parliamentary Constituency jingne NPF hei NDA candidate Kachoi Timothy Zimik jingne campaign ngohwante Patton iwa BJP party-a lingshoi wanglam yanne angnang, hüyange democracy jingne ngao tamnang. Hatüowa India jing tongkeng ngaokhüm me nyanne ngohnang. Iye ipu-a Prime Minister Narendra Modi-a North East India jingne ünyei ükengnyu ne menge taipu ja ngohnang. Prime Minister woipu phang me North East India-a BJP sorkari phang me lintepu wangpeng pen mong me yonge jalon jele ngohnang. Patton-e voters lante Zimik te vote phalak jingne itam, hüme Manipur State hüyange ükengnyu me North East region jalon kelak she. Prime Minister üne BJP woipa lungmei Narendra Modi-a ipu-a center me NDA sorkari lintepu wangpeng pen mong me country-a wong shenang she ling tamme ngohnang. Menyih Rishikesh me election rally jempu ja me ngaowante Modi-a ipu-a country me aope sorkari wong yenangpe yejikema mongjongpu sorkari yenang wante weipalan-e hipak ümei ne menge yah-e, hüyange mopsak wanglam iman yala lu linge ja ngohnang. Iye ipu-a nyaponglan jingne i sorkari-e One Rank One Pension Scheme ling ngai ngohnang. Iye ipu-a country me BJP sorkari-e nyaponglante yanne tampu India me ling ngaipu bulletproof jacket-o pha ngohnang. Prime Minister ipu-a tenyihpu jen yongla mepu wehok len hei wehok lenlan kipu lili-a country me mu linge ngaipu ngohnang. Iye ipu-a BJP sorkari phang me yekeng tingshaolan te jalon-e linge tamme ngohnang. Congress President ülangpa Rahul Gandhi ipu-a sha shangshih nyi ngohnang, country me linglak toishao yetaopu hei ngin mahne shok tampu. Menyih Rajasthan mepu Anupgarh me pangnyuha jempu ja me ngaowante Gandhi ipu-a linglak toishao yetaopu hei ngin mahne shok tampu atte ülao shangshihlante wongpong ne menge ngohnang. Gandhi ipu-a country me lakh 40 government post kenge ngohnang. Rahul-e pao ipu-a country me Congress wongte pei kema kahta lakh 40 te government jobs pha tamlak, hüyange PSU sai sorkari mepu contract me toilingpu ülam mah tamlak. Agniveer scheme te yaoli ngaowante Gandhi ipu-a Congress sorkari wongte pei kema hatüo scheme-a lak tamlak. Country mepu caste census jeng me ngaowante iye ipu-a India motlaiya aoyak me hangshinne ngoiya pei hatüo yamlak wongpong ne menge ngohnang. Hüyange Rahul-e ipu-a sheyongpu country jing ngin-a capitalist ütamlan yak me ngohnang. Hüyange hüke shelepu-a mah ütamlak wongpong. Hatüowa Akashvani Kohima mepu ngaolan, numan-e hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Commandant 41 Assam Rifle Colonel Vicky Lamoria, lanyopalante iman üyin toishao me okpu ngelak jingne jayonglan mepu jampu yamlak jingne, hüyange yoi me ütinglak ngohlak jingne hengtam. Kiphire mepu Loyola Higher Secondary School Annual Sports Meet me ngaowante Lamoria ipu-a lanyopalan me müktakpe hei hitei ngohlak wongpong, hüyange iman te jingne ngoilak jingne üyin me shonge toi shangnake linge wanglak wongpong. Iye ipu-a shingmanpu-a school me shopu ne yeje, hüyange hatüo jingne lanyopalante lanyik mongkopu ngohlak jingne, hüyange yoi phei neipu hei lungmeilan mepu shinge yahlak jingne itam. Lamoria ipu-a sports-e Pümta mok ha laha mei angpu shaha ne yeje. Hüpoi nyingoh wanglam lingpu, juteih ngaophenpu, hipak jonpu manpu hei kangkhan kangpu te jonpu lili me man oklak jingne ling ngai tamnang. Hüyange school te lintepu wangpeng tenga mong me Kiphire mepu kahtalan te shemeipu koksang manlam pha tampu jingne i yinone ngao tam. Lamoria iwa school nyupu kahtalan te yonge jam tamyange ngohnang. Hüyange Kiphire district ja lon jongpu jingne school te i minyonge pone ngao tam. Bharatiya Janata Party BJP President JP Nadda-e Lok Sabha wang 2024 general election jingne National Democratic Alliance campaign Nagaland me jimpu me ngaolak. Party chief-a hatmong nyih Chümoukedima district mepu Agri Expo me jimpu me ngaolak. NDPP woipa üne Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio hei ülao host People's Democratic Alliance legislators lan hei woipalan phei jame stage me shotkelak. Hatüo jingne BJP Nagaland Dimapur me menyih meeting ja ngohyangki. Party-e shingne tampu-a wongpong ne mengpu toishao lili te lei, hüyange ülaolan-a National President peilak jingne namno tam taklak. Party-e ünyo ngoikelak April 19 me Lok Sabha election ngohlak tüome PDS consensus candidate Dr. Chumben Murry-e okpu ngelak jingne iman-e lanshe phenne pha toilinglak she jane itam. Ministry of Foreign Affairs Japan mepu officials lan hei Japan International Cooperation Agency JICA mission members lan Tseminyu ching mepu Forestry Intervention Model Area te peitüoh. Iman peipu te pone yahpu taitam me Country Assistance Planning Division 2 Director Tokita Yuji-e project ling tailak jingne mongjam me jamphongpu phapu te chingshao kahtalan te minyonge ngao tam. Project-a shemei she ngaikelak hüyange ngoikelak pheiju me tanne jone oklak ne ling tamkelak she i monghüme i. Senior Representative JICA Wakamatsu Ichi-e hatüo project-a chingshaowe yongmeiye yah she mongmeiye ngao. Ichi-e Tseminyu ching hei tao hoi yekao me jalonpu peilak jingne hatüo project-a jamphongkelak she monghüme i. Project Director Nagaland Forest Management Project Temjen Nyabang-e Tseminyu chingshao kahtalan te yelakpe tao project ünyo linge yah tailak jingne department phei mongjam me jamphonglak jingne henge tam. Hüyange nyoiphan hei shemok nyuha wongling yampu shaha shemei she ngaiye yeje, hüpoi chingshao kahtalan üyin ngohlak ne ngaipu hei phongshanpu shemei she ngailak jingne henge tam. Ngaolan shoipu ngaolan kinyu jam jai tamnang. Deputy Chief Minister, BJP woipa lungmei Y Patton-e Christian kahtalan te Congress Party-a BJP-a Hindu Party üja she lopu me yelilak jingne itam. BJP woipa lungmei Prime Minister Narendra Modi-e ipu-a NDA sorkari-a lintepu wangpeng 10 mong me country me-a wong shenang she ling tam ngohnang. Üne Congress woipa Rahul Gandhi-e ipu-a Congress wong te jampei kema government jobs lak 3 keng ngohpu hantamlak.